الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, болажакъ устаз оьзю ичинде биз Рамазан айны гьакъындан. Аллагь янында, къардашлар, уллу сыйлы ай бу Рамазан ай. Оьзге айланы, къалгъан 11 айны, 11 айны барын да гюнагьларын чайдыртагъан айдыр. Рамазан ай, къардашлар, бу йылны ичинде 12 айны ичи бириси, китапларда яза. Бу Рамазан айны масъаласы Юсуп пайхаммарны масъаласыдыр. Юсуп пайхаммарныки болгъан 12 къардаш, общий барысы да. Юсуп пайхаммарны 11-иси де къуюгъа ташлагъан, бириси болмагъан ондан. Сонг артда Юсуп пайхаммар гечмекни тилеп, къалгъан 11 де къардашындан гечген деп айта. Шо меселде Рамазан айны ким сыйласа, гьюрметлесе, оьзге айларда этген гюнагьларындан барындан да чайдыртажакъ, кёмек этежек, къардашлар, эгер биз Рамазан айны сыйласа. Къуран аят бар: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Аллагь айта, къардашлар, сагъа, Расулуллагьгъа айта, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа, эгер сагъа сораса, эгер сагъа сораса мени гьакъымдан, сен айт, мен олагъа ювукъман, мен оланы алдындаман. Мени олар дуа этсин магъа. Этме сюйсе, магъа дуа этсин, менден дуаны тилесин, магъа инансын, Аллагь буюрса, олар тюзленгенлерден болажакъ, дей. Муну маънасы, къардашлар, Аллагьу Таала биз айтагъан сёзню барын да эшите, Аллагьу Таала биз этеген затны барын да гёре ва биле, къардашлар. Биз этме сюеген затны да бары да, бары да, бары зат Аллагьны къолунда, къардашлар. Бу гьали китапларда яза, الدعاء مخ العبادة деп яза. Ибадатны лап да къаймагъы, лап да сыйлы ери дуа деп яза. Неге, ибадат этген заман адам бир тюрлю затгъа гирме бола. Амма адам тилеген заманда, гьали устаз, биревге барып сен, я, берсене десенг, сен булай гёрюнюшде сен уже тёбен адамсан. Неге, ким буса да тилеп болмай. Уже тилеген адам уже тёбен адам, къардашлар. Онча сен Аллагьны алдында тилегенде окъда уже сен тёбен адамсан. Онча ибадатны къаймагъы, къардашлар, янгыз ерде, я Аллагь, Аллагьгъа тиле, йыла, бир керен айтып къойма, бир затынгны, бу манфониш бола, повторять этип турагъан зат. Гьали атанга бир керен апар десенг, масала, денгизге апар, яда бир ерге апар десенг, апармай. Я атам, я балам, я мен бир бав тюбежекмен, гьайванлагъа къаражакъман, мен айтгъанны этежекмен, гьали нече керен айтабыз биз. Шо меселе, Аллагь, мен этдим олай. Геч къой, дагъы этмежекмен. Олай къошулуп этип къалдым. Мен тарыкъсыз адамман, олайман, булайман. И о заман бир дагъы, бир дагъы. Сиз ибадатны гючлю этген чакъы Аллагь сююне, къардашлар. О заман сен къул деп айтагъан, раб, шо абд деп айтагъан зат дагъы да бек Аллагьны алдында мекенлеше, къардашлар. Дуа этеген заманда, къардашлар, Расулуллагьны гьадиси саллаллагьу алайгьи ва салламны, ким дуа этсе, шо дуасы адамны кёкню де, ерни де арасына салынып болар. Шо кёкню де, ерни де арасында пердевню къыркъар деп языла, къардашлар, инсанны пайхаммаргъа салгъан салаваты. Ону учун дуаны этген заманда обязательно, къардашлар, дуагъыз къабул болгъанны сюе бусагъыз, аввалына салават, сонг дуагъыз битген заманда салават. Салават салдынг, бары да мурадынгны тилединг, сонг бирдагъы салават салдынг, шо башына да, артына да салават болсун дуаны. Неге? Салават къабул болгъан зат, артына да къабул болгъан зат, общий этеген дуанг сени къабул болмай къалмай, къардашлар. Гьатта китапларда языла, къардашлар, бир гишини яза, аттагьиятгъа олтургъан болгъан о адам. Аттагьиятны ичиндеги салаватны унутгъан, Расулуллагьны гёре, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тюшюнде, айта огъар: «Неге унутдунг салаватны магъа? Унутуп къалдынг ошай», — деп айта. Бу айта: «Я Расулуллагь, мен Аллагьгъа ибадат эте туруп, Аллагьны ойлаша туруп, шу сагъа салават салма унутуп къалдым», — деп айта бу тюшюнде Расулуллагьгъа, алайгьиссалату вассалам. Бу айта: «Сен эшитмегенсен мени сёзюмню. Бары да этеген дуалар, бары да кёкню де, ерни де арасында токътап туражакъ, сен магъа салават салгъанча». Сен салават салгъандокъ, бу Расулуллагь, къардашлар, сиз билип къоюгъуз, Аллагьны лап да сюйген къулу. Сиз Расулуллагьны сююндюрсегиз, Аллагь сизин сююндюрежек, къардашлар. Шо бир дуа, эгер салаватсыз салынгъан дуа, къайтарыладыр, китапларда языла, къайтарыладыр, эгер салават салмай туруп. Муса алайгьиссалату вассалам, къардашлар, Аллагьгъа Муса пайхаммар сёйлеп тургъан чы, Аллагьу Таала гьар пайхаммаргъа бир даража берген. Бирисин сёйлеген, бирисин онда, бу уллу хорма балыкъ ичинде тургъан, бириси гьар затны, гьар бир даража гьар пайхаммаргъа берген. Муса пайхаммар Аллагьдан сёйлеген, къардашлар. Муса пайхаммар айта болгъан, сёйлемек уллу даража, къардашлар, Аллагьдан. Шулай сёйлеген даражаны сен дагъы да кёп адамгъа, биревге сама бергенсен, Аллагь, деген заманда, Муса алайгьиссалату вассаламгъа айтды дей Аллагь: «Сен де, мен де арамда сёйлеген заманда 70 пердев бар эди, 70 минг. 70 минг пердев бар эди», — деп айтгъан. Сен де, мен де. Муса пайхаммар гёрмеген де Аллагьны. Амма гележек Мугьаммад пайхаммар умматы, алайгьиссалату вассаламны, олар ораза тутажакъ Рамазан айны, оразасын тутуп, ахшам болгъан заман адам бавуру да сувсап болуп, къурсагъы да ач болуп, эринлери де уже акъ болгъан заманда адам ач, лап. Неге? Адам булай да уже чёкдю адам. Уьстевюне къолларын гётерип, «Я Аллагь» деп тилесенг, Аллагь айта: «Шо сени дуангдан эсе, шо Мугьаммад пайхаммар умматы, алайгьиссалату вассалам, Рамазан айны тутуп, ахшам ораза ачагъанда этеген дуасы мен де, сен де арабызда сёзден де артыкъдыр. Шо пердевлер бириси де болмажакъ шо умматны халкъыны», — деп айтды дей Аллагьу Таала Муса алайгьиссалату вассаламгъа. Ону учун, къардашлар, бизге гелген лап уллу сыйлы ай. Гьали бу сагьатда да гёребиз, гьали шолай, шо яшлар бу сагьатда жумагъа да гелмей олар. Геле болса, может, англар эди. Сигарет тутуп, гьар ерде машинаны о якъгъа да оьте, бу якъгъа да оьте. О якъгъа да оьте, бу якъгъа. Онда нече керен айтылгъан. Ораза тутгъан, может, авруйдур, может, болмайдыр. Мен де нечик билсем де. Бу къысгъача тутмагъандан къайры, хотя бы эдебин сама сакъла. Бу уже экинчи даража, къардашлар. Эдебин сакъламакъ, бу экинчи даража, къардашлар. Гёрейик, гёрейик, жагьиллер, эгер авруп болду, къатыныгъыз болду, тутмаса, халкъ гёрмесин сиз ораза тутмагъанны. Рамазан ай сизин гьюрметлесе, Рамазан айны баракатын сиз, Аллагь буюрса, гёрежексиз. Сонг, къардашлар, бизге бу Рамазан ай сюннет бола, башгъа заманларда сюннет, башгъа тюгюл. Тек бу айны ичинде этген зат артыкъ, минглерден, минглерден артыкъ, къардашлар. Бизинкилер Тюменге, о якъгъа, Москвагъа, Германия, онда-мунда барып, къазанып къайта. Шону йимик гелген бизге гьали къазанагъан ай, къардашлар, бираз ишни аз этип, бираз зугьаны кёп этсегиз, къалгъан айларда сонг къайтып ерде саларсыз, аз этерсиз. Сюйсегиз, ишигиз кёп буса. Гьали лап да зувапны янгур явгъан заман, къардашлар, алыгъыз, янгур сувну алыгъыз. Баракатны алыгъыз, къардашлар. Расулуллагьгъа Али асгьаба гиеви сорады деп яза китапларда. Бу Рамазан айны ичинде гьадислер кёп бар. Ким ахшам оразасын тутуп, гечесин юхламаса деп айта. Китапларда языла, гечесин турмакъ деп айтагъан маъна таравигьлер деп айта алимлер. Шону гьакъындан сорагъан заманда Али асгьабагъа таравигьлерни гьакъындан деген, биринчи гюн ким таравигь намазгъа барса, ата-анадан тувгъан йимик чайылажакъ. Аллагьу Таала, къардашлар, Расулуллагьгъа буюруп, шолай гьар намаз, гьар гюнню таравигьине берген уллу, уллу, уллу даражалар. Ахырынчысына, къардашлар, ахырынчы 30 гюнде йибермей. Масала, межитге гелип болмай къалды буса бир адам, иш, эртен намаз болгъунчагъа любой заман таравигь намаз къылма ярай. Янгыз уьйде, сюйсе къатынындан къылсын, сюйсе янгыз къылсын, межитге гелмек артыкъ сюннет. Амма болмады буса, уьюнде янгыз таравигь намазын йибермес учун, я янгыз туруп, шуну гёрдюгюз сиз. Дёрт керен таравигь намаз бола, и эки витру, эки ракат витр и бир ракат витр. Шо общий алты намаз. Уьйде де шо намазланы этип къойсагъыз, шо таравигь къылгъан деп айтагъан даражагъа сиз де етишесиз, къардашлар. Ахырынчы гюн, 30-унчу гюн къылгъан заманда Аллагь айтадыр, къардашлар: «Гьей инсан, гьей мени къулум, мен сенден разимен». Дагъы уллу даража ёкъ, къардашлар, инсангъа Аллагь о адамгъа рази болмакъдан. «Мен сенден разимен, – дер, – она женнетде сюйсенг емишинден аша, сюйсенг кирин оьзенлеринден, она сюйсенг булакълары, салкъын булакълары сюйсенг ич», – деп, шолай Аллагь разилигин бередир, къардашлар, инсангъа. Ону учун биз этеген ибадатларда, башгъаларда, башгъаларда, башгъаларда шуну ичинде не зат бар, къардашлар? Шуну ичинде Аллагьны разилиги бар. Ону учун гьали бизин Аллагьу Таала бурушдурса, масала, намаз этдинг, гьа, оьлчейми гьали, намазны этгенсен, сигарет тартгъансан. Яда намаз этгенсен, ичме де ичгенсен. Къайсы оьлчей? Олай оьлчесе, барыбыз да гетербиз жагьаннемге. Тек шу ибадат ичинде не зат бар, къардашлар? Аллагьны разилиги бар. Биз ибадат этсек, Аллагь рази бола. Намазгъа турсакъ, бизге Аллагь рази бола. Оразалар этсек, рази. Яхшылыкъ этсек халкъгъа, гьар заман ибадат ичинде, къардашлар, Аллагьны разилиги бар. Асси ишде, гьарам ишлерде, къардашлар, Аллагьны ачуву бар. Ону учун бир адам ичип, сигарет тартып, урлап, тырнап, Аллагьны сиз берекет сюйсегиз, болагъан зат тюгюл, къардашлар. Аллагь сизин де яратгъан, сизин амалларыгъызны яратгъан, барысын да Аллагь яратгъан. Сиз Аллагьгъа къаршы чыгъып берекет излеймисегиз, сиз хатасыз, къардашлар. Ким буса да, башгъа тюгюл, о болагъан зат тюгюл. Сиз Аллагьны рази этигиз, сонг тилегиз берекетни. Муна ана жумадан чыкъгъан заманда Къуран аят бар, къардашлар. Жумагъа гелигиз деп айтагъан Къуран аят бар. Жумадан гетген заманда Аллагьны ризкъысын излегиз деп де бар аят. Ону учун жумагъа Аллагь айтагъан ерге биз барыбыз да гелдигиз. Аллагь къабул этсин, Аллагь, жумаларыгъызны, оразаларыгъызны. Гьали энни чыкъгъан заманда да, Аллагь, сен айтып гелдим жумагъа. Сен айтып, гьали энни яйыла бара тураман, Аллагь, магъа гьалал ризкъы, байлыкъ артдыр. Сенден де башгъа харлыкъ этмей, Аллагь. Шо байлыкъны дуаларын эте туруп гетесиз. Ондан шо болажакъ сизге берекет, Аллагь буюрса. Бу ай, къардашлар, сюннет бола иътикафгъа турмагъа. Гьали оьзге айларда намаз чакъыргъанда гелмейли, кёбюсю бираз уллулагъа айтаман, сизге бир айры кондиционер салынгъан, мунда салкъын. 10 минут, 15 минут, ярым сагьат, 1 сагьат алда гелигиз, салыгъыз шанжалда, мен ниет этдим иътикафгъа турмагъа деп битди. Намаз болгъунча ярым сагьат. Иътикафгъа сен тургъан чакъы счётчик о. Бир токътамай зувап язып турасан. Ибадат. Сен Аллагьны алдына гелип токътадынг. Шогъар айтыла, къардашлар, ибадат деп айтыла. Гьатта Расулуллагь артдагъы 10 гюн учун вообще межитден чыкъмай ибадат эте болгъан. Межитден чыкъмайлы иътикафгъа туруп къала болгъан. Бу ай, къардашлар, айрыча сюннет бола намазлагъа гелмеге. Гьали мунда кёп адам гелип шагьардан турадыр. О зат да, ону учун шагьардан тургъан заманда ятмайлы намазгъа гелигиз, къардашлар. Эртен намазгъа гелигиз барыгъыз да. Шайтанны бели сынсын, шайтанны елке тамуру сынсын. Гелигиз, къардашлар, барыгъыз да, ашагъанда окъ чайыгъызны ичип, гелигиз эртен намазгъа. Битген заманда барасыз, къардашлар, рагьатланмагъа. Дюнья, къардашлар, олай къурулгъандыр. Аллагь салгъан ибадатлар, Аллагь салгъан законгъа гёре къурулгъан, къардашлар, бизин дюнья. Биз олай сюйсек де, биз булай сюйсек де, шо барагъан кюйде базып баражакъ. Шо заман ичинде бирлери дазугъа етишежек, етишмегенлер ярты ёлда оьле туруп гете барагъан. Амма, къардашлар, не болуп къалса, билигиз, межитге гелген заманда базып ташлайсыз, Аллагьгъа ибадат этесиз. Шо меселде, къардашлар, Рамазан ай гелген заманда, савлай булай ай къурушгъан заманда, Рамазан ай гелди, база къоюп ибадат этесиз. Сонг къалгъан заманлар ибадат этмегиз деген маъна тюгюл. Бу къалгъанларына бираз тормозгъа бассагъыз да ярай. Тек мунда тормозну къоюгъуз. Мунда только газ. Гьар заман Аллагь, гьар заман Аллагь. Языла китапларда, къардашлар, ким эртен намазны къылса, сонг эртен намазны къылгъанда окъ туруп гетип къалмай, масала, яда бизин уьйде бизге салам берди, арт толтуруп хат деп ятмайлы, масала, китапларда языла. Расулуллагь гьадиси, ким эртен намазны къылып, еринден турмайлы, зикру этсе, ну, азкарларын этди, ясинлерин охуду, битген заманда да зикру эте. Расулуллагьны гьадиси бар. Расулуллагьны гьакъындан айта асгьабалар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эртен намаз къыла эди, ерге танг билинмей туруп, уже ярыкъ болмай туруп, шо еринден турмай эди Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам. Биз олай болмайбыз, къардашлар, тек гьаракат. Гьаракатгъа болажакъ, къардашлар, берекет. Фирдавс женнетни тёрюнде къала тигилер деп бар, къардашлар. Алтындан, гюмюшден эртен намаздан сонг зикру этгенлеге къалалар тигилежек, къардашлар, женнетни бавунда. Шонда, къардашлар, намаз деп айтагъан зат бек уллу, Расулуллагь, Аллагьу Таала салгъан, Расулуллагьдан таба йиберип, бек уллу салгъан халкъгъа кёп уллу намус да дюр бир яндан, бир яндан бары да гюнагьларын чаймакълыкъ. Адамны алдына бир татавул этсе, гюнде беш керен киринсе, шону не кири къалмай, не тери къалмай, не ийиси, бир зат къалмай. Шо меселе адам гюнде беш намаз къылгъан сайын, шо таталгъа чомулдунг, чыкъдынг, намаз къылдынг, чомулдунг, чыкъдынг. Адамны не тери, не ийиси къалмай, гюнагьлагъа бакъгъан якъда шолай тап-таза тура, къардашлар. Ону учун мен намазгъа гелмесем де, юрегим таза, жумагъа гелмесем де, юрегим тап-таза, вагь баланы, вагь, маъна ёкъ, къардаш. Аллагь сени яратгъан намаз этмеге. Аллагь сени яратгъан ораза тутмагъа, баймысан ярлылагъа кёмек этмеге, ярлымысан байлагъа дуа этмеге. Аллагь яратгъан барын да шолай зат. Ону учун шолай юрюсе, бары зат юрюжек, къардашлар, бары зат яхшы кюйде. Сонг биз сизин бирдагъы чакъырабыз, Рамазан айда айрыча, хасокъда айрыча. Гьатта китапларда языла, Рамазан ай гелген заманда илму охуйгъан адамлар илмусун ябып, илму китап, шариат китапларын ябып, Къурангъа уруна эди барысы да. Неге? Къурангъа айрыча, Къуран тюшген ай Рамазан ай, Къуранны охумагъа сыйланагъан ай, къардашлар, бу. Ону учун гьали каникуллардан чыкъгъансыз, йиберигиз, гьали де гелмей, шо школагъа баргъанча яш гьали де гелмей бизин мадрасабызгъа. Бираз кёп болгъан, тек йиберигиз, къардашлар. О чу Къуран, Аллагьны каламы, сизин яшыгъыз берекетли болажакъ. Сизин яшыгъызны теберип женнетге гиртесиз. Сиз гирмесегиз ону, сиз къойдугъуз, битди, къая сюйсе барсын. Этмегиз, гьайын этигиз, тюш намаз болгъанчагъа шунда къоймагъыз, яшыгъызны теберип женнетге гиригиз. Тартып жагьаннемге салмагъыз, теберип женнетге гиригиз. Сюймейсе де, о женнет. Онда барсанг бола женнет, гир деп къоймай гиртигиз. Бир тамаша яшлар бола, бираз акъча бер, сююндюр, онда апараман дейим, мунда апараман дейим. Ну, гийдир шо мадрасагъа, гийирип чыгъарыгъыз, къардашлар. Мадрасадан чыкъгъан яш совсем башгъача болажакъ сизге. Сизге бакъгъан якъда да ва жамиятгъа бакъгъан якъда. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, бу гелип турагъан бизге таравигьлени сыйламагъа Аллагь насип этсин, Аллагь. Бу сагьат яхшы, яшлар, сизге 5, молодцы. Юрюйсюз таравигьлеге, гьали яхшы болуп гелесиз, машаллагь. Тек бираздан сонг шайтан ябушма башлажакъ. Сен булан, мен булан, барыбыз булан. Тек шайтанны бу сагьат барыгъыз ташлагъансыз. Тек шайтанны менге къоймагъыз. Айры бей туруп, менге къоймагъыз шайтанны. Гьали сиз оьзюгюз де гёрежексиз. Бир де бир 10 гюнлер гетген заманда шу геленче халкъ яртысы гелме башлар. Неге? Шайтан барына: «Ал, ташла, ал, ташла, бирисин о якъгъа ташла, бирисин». Шайтанны къоймасагъыз, шу гетежек. Бир ай чыдаса бола. Бир ай чыдасагъыз, сиз Аллагьны лап да сыйлы баракатын аларсыз. Бир заманда чыдамаса, адам етишип болмай барагъан ерине. Чыдагъыз бираз заман, къалды, къалды, не къалды? Таравигьлени толтуруп гелигиз барыгъыз да, мадрасалагъа йиберигиз яшларыгъызны ва жамаат намазларда юрюгюз шу хасокъда Рамазан айны ичинде.